Tikumvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu Mwanyeto kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti osauka kulilabe, nanga osolola latest yaodisha chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kumpoto, pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga watsutsa mwadzuka bwanji? Ndakatadzirediyo kukuti chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji. Lero ndi tsiku linanso lopambana limene Yehova watipatsa kuti tikondwere komanso tisangalale. Ndikulandireni ndithu ku programu ya lero ya Lachiwiri ya Kulinji pano pa wailesi ya Times. Ine ndi Leya Malekano. Lero tikhale tikuwunikira ndithu nkhani yokhudzana ndi chipani cha Malawi Congress. Ndi chipani ndithu chimene posachedwa pompa changotulutsidwa m'boma. Ichochi yayi sichinachite bwino ndithu kwenikweni pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 mu dziko lino la Malawi. Koma pamene ikuoneka kuti nkhani ndithu ikudekha yokhudzana ndi chisankho chimenechi, ngati ikudekhadi ino, ikudekha nkhani. Ah, ikuoneka ngati moto udakale. Moto udakalipo. Koma pang'ono pang'ono zikuoneka kuti anthu ndithu ayamba kumvetsetsa kuti tili mu ulamuliro wina. Ya, anthu ayamba kupanga accept. Komanso atiyamikire, I think 7 days yosala yoti pakhale osalumbiritsa ichi ikumathandizira kuti Eti? anthu mitima ideke. Anthu azitolere Anthu bwinobwino. azitolere, otherwise anthu mitima inali mmwamba, imakhala mmwamba, particularly pamene pachitika zosintha, boma lachoka lina likubwera lina, pamakhala ndithu maganizo osiyanasiyana, ma reactions osiyanasiyana. Ena sakumvetsa, ena akondwa kwambiri, ena akwiya kwambiri, komano khala ngati anthu ayamba kuzitolera. Ndiye iyayi, pamene zonsezi zikuchitika, mafunso amene akumakhalapo kuti kodi tsogolo la chipani cha Malawi Congress ndi lotani? Kodi chipani chimenechi, anthu ena akumati iyayi, tatuluka muchipani, ena tatuluka mu NEC, kodi zikukhala motani? Nanga eni akuluakulu a muchipanichi akutipo chani? Nanga achite zotani kuti tikamabweranso kutsogoloku 2030 Amalawi azakhulupirire? Izi ndi zina zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero. Ndipo ine, mmene ndafotokozera, Leya Malekano, ndili ndi mzanga mu studio muno, Innocent Mphongolo. Ngakhale unangoyamba uyankhula osakupasa moni, wadzuka bwanji? Ndadzuka Innocent. bwino, kaya iweyo, Leya? Ndadzuka bwino. Ndiye tikhale ndi mneneri wa chipanichi a Jesse Kabwira, komanso olankhulapo ndithu pa nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko a Benedicto Kondowe. Osayiwala, timakupatsani mpata inu eni Amalawi kuti mulankhulekonso maganizo anu mu programu imeneyi kudzera ndithu kwa ma reporters athu kuchokera madera osiyanasiyana. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo, osatalikira iyayi, chifukwa mu programu yathu ya lero tikhale tikukambirana ndithu za mphamvu zotere. Tiyambe motere ino: ukuona kuti zinali zomvetsetseka ndithu kuti lero lino tizikamba kuti Malawi Congress Party ili ku opposition? Ndikhoza kunena kuti mbali zonse ziwiri, komano chimene ndimafuna ndiyambire nacho nchonena kuti Malawi Congress Party yakhala ili ku opposition nakuyambira 1994. Ndi yakhala ili ku opposition. 2020 ndi pamene inachita mwayi wobwerera mboma. So timaona ngati kuti chifukwa ti akhalitsa ku opposition kumene kuja, mwina apanga master zinthu ziwiri zitatu, ama aona ndithu maboma akubwera, kutuluka nkumaona kuti boma lakuti linabwera, mphamvu zake zinali pakuti, linafoka pakuti, nchifukwa chake anthu sanalikonde. Lakuti linabwera, mphamvu zake zinali apa, linafoka pakuti, nchifukwa anthu sanalikonde. So mukuona kwanga ineyo, ndinkaona ngati kuti Malawi Congress Party ikabwerera mboma igwiritsitsa. Ikhalamo ndithu kwa kanthawi kakatali. So ndikhoza kunena kuti ndinadabwa kapena ndadabwa kuti chipanichi chinapanga zonena kuti anthu ade nacho kukhosi mwansangansanga, nthawi imene timaona ngati kuti mwina ife aphunzira zambiri ali ku opposition, akabwera mboma agwiritsitsa, apanga zinthu mwa ukadaulo ndi mwaluso, chifukwa mbuyomu anthu amapanga refer kuti nthawi ya Malawi Congress Party izi sizimatere, tinali ndi chakuti, anali ngati reference point pa zinthu zina zabwino zambiri. Komano kubwerano iwowo kukhala mboma, zaoneka kuti zavuta. So ineyo, on that perspective, nena kuti ndinadabwa kuti chifukwa chani chipani chimene chinakhala kunja nthawi yayitali chalolera kunena kuti chikhale mboma zaka 5 basi, anthu nkuchitulutsanso, chifukwa cha osati kuti atulutsa mosatsata malamulo kapena chani, koma mwina chifukwa cha chokha, chipanicho pachokha mene chinazipangira kale. Kuona ngati ndi chokha? Nanga kuti atuluke mboma ndiye kuti apanga zinthu zimene sizinakomere Amalawi. Chabwino. Yayi, Innocent Mphongolo, kutiyambira ndithu motero. Mwadzuka bwanji, olemekezeka Jessica Bwira? Ayi, ndadzuka bwino kainuyo kwambiri pokhala nane pa programu iyi. Zikomo kwambiri, takunyadiranisoni chifukwa chopeza nthawi ndithu mawa ngati umenewu ndikukhala nafe mpulogalamu imeneyi. Ziko. Moyo ukuyenda bwanji after zisankho pa 16 September ku chipani cha Malawi Congress? Ayi, moyo ukuyenda bwino. Monga amene anenera anzanu muli nawo amene ndaona kuti apereka analysis yabwino ndithu. Munthu kakhala chipani kakhala ku opposition ndizosiyana ndi kukhala mu ruling. Kungoti ubwino wake ife tili ndi experience ya mbali zonse, so sikuti tili pamalo poti sitikupadziwa, si malo amene timafuna titakhala, koma no, tikudzitolera and we are looking forward kuti kutsogolo kuno tibwererenso mboma. Mwati Ndimene muli pamalo pamene simmafuna mutakhala. Ayi. Mumatha kuziona mu 5 years imene munali pa chiwongolero nkumalamulira, mumatha kuziona kuti koma 2025 zikhoza kuzativuta, Amalawi akhoza osazativotera? Mumatha kuona zimenezo? Ayi, aliyense ukamalo ukamayamba masankho kumadziwa kuti kutha kubwera zabwino kapena zovuta, koma ndikufunanso kuti anthu asatiyankhule ngati kuti palibe chimene chimachitika, chifukwa zimene tachitanso tili boma ndi zinthu zoti zinasanachitikepo mdziko lino. Anthu adzikumbukira kuti Achakwera ndi Malawi Congress Party yatenga boma pa nthawi yovuta kwambiri, yoti ku ena pana anthu amakhala ngati anzeru kwambiri kuti hayi, kodi iwowa anangololera kupanga makuti. Nditsindike pano, Malawi Congress Party sinalowe masankho akuti ikaluze, And chimene chatiluzitsa, it's not just kuti tangoganize kuchoka, kuli ma factors ambiri ambiri oti mwina pano tati tikhale pasi. Mudziwa bwino bwino anthini kuti this issue inafika mpaka ana ku court, and ku court iko sikuti it was dismissed kuti we had no case, no. Ananena ndithu kuti there is something to do with a judicial review imene imafunika, koma chipani chitakhala pasi pa utsogoleri wake chinanena kuti ayi, we should not drag this country through a mess. Tidzidziwa kuti people wanted to commit suicide. Mukamba za Zimene zotsatira za chisankho zinachitika, Yes, zotsatira za ndikunena chisankho. kuti titangovota, anthu tisayankhule ngati kuti it's a linear thing eti yoti tinangolowa ndikupanga. Tunena pano we even have ma cases oti adakali mkhoti. Ina give you example yakwathu, pali pena poti sizimagwirizana zimene zawerengedwa, koma dziko lino, chifukwa choti ifeyo ndi amene tinayamba kuyika dziko lino pamodzi, tasankha bata, tasankha kuti tikhale pasi, tinene kuti if chimene akufuna Amalawi chili chichi, ngakhale kuti akhala ma challenges apo ndi apo, ife tikhale tilolere Mulungu akhale Mulungu, kuti zisiyeni izizi. Simukutimva tikuyankhula zambiri, osati ifa choti palibe zokamba, koma Achakwera anasankha kuti tiyeni tidzetse bata, chifukwa dragging dziko linolo ndi mmene ilili economy yake sizidakakhala za ulemu yayi. Ndechomvetsa chisoni ndichi. Mwina musanapitirire, olemekezeka, pamenepo timafuna timvetsetse bwinobwino, koma ayambe mzanga Innocent Mphongolo. Akabwira, ndimafuna ndifunse kuti mukufotokoza kuti pali zinthu zimene zinachitika makamaka after zisankho. Mwina mukakhala ku chipani sabata zimene zapitazi, mukumaona kuti chomwe chinapangitsa kuti mutuluke mboma ndi chimenecho, kapena pali chinthu china chimene chinapangitsa? Chifukwa chiyambireni mwakamba kwambiri za zotsatira za Ayi. chisankho, ehe. Yeah, no, ndinene zoona, I'm not saying mavuto amene tidapita nawo ku khoti ndi okhawo amene akonza amene apangitsa kuti tiluze. Ndikatero ndinama. Kuli ma factors ambiri amene achitika. Titakhala pasi, tikutha kuona economy was not on our side. Koma economy sikutitu inali ya m'Malawi muno mokha. Even in other countries kuli mavutonso ngati amenewo. Koma kuno Malawi akuyang'ana zili pano, sitinganame kuti iya, mitengo simakwera, inali mavuto. Kuli mavuto ambiri. Chonde nditsindike, sindikukhala pano kunena kuti no, chimene changovuta ndi ma anomalies, ma challenges amene analipo popanga ujeni, ayi. Kuli mavuto angapo, and ifeyo monga chipani chachikulu tikuyena kuyenera kukhala pasi ndikuziyang'ana, and tayamba kale zimenezozo. Apapa panalakwika potere, apapa panalakwika motere. Koma for us to zero kuti vuto is just issue imodzi, tinama. So ndifuna ndigwirizane nanu, Innocent, kuti vuto is not just ma anomalies amene tinatumiza ukoko, though they are there, koma vuto si imene lololoka. Mwina Kuli ma challenges of course angapo. mwina it might be too early for me to say this, to ask this question, komabe No, inuyo mukakhala mukumatha kuona kuti mu 5 years ija panali zinthu zina zimene tinakatha kuchita bwino kuti Amalawi atikonde. Do you regret some of the decisions that your government made in the past 5 years, zimene mukuona kuti zakuchititsani kuti pano pa Amalawi akukanena sakuvotereni 2025? I think titati tinene kuti palibe chimene tikupanga regret, tizikhala ngati kuti it's a party made in heaven and it's a perfect party. No, pali zinthu zina zimene we want to agree tidakapanga better and sitidakapanga. That's very normal. Even awawa akubwerawa, pali zinthu amene ali pampandowo, pali zinthu zimene apange zoti akakhala pasi they will regret, but doesn't mean kuti ndi zimene zidzagwetse or not only. Ah, ah, zimatengeranso kuti azikonza motani. So if you say pali zimene tipanga regret, yes, we are normal, we are human. Ndife gulu la limene ladzaza wanthu, timalakwa, pali zinanso zimene tinapanga bwino kwambiri. So I want to agree nanu, Malawi Congress Party ili ndi zina zimene ikuiti ikakhala pasi kuti, ah, koma apapa tidakapanga bwino, koma apapa, and tayamba kale, tayamba kale kusinkasinka kuti kodi ifeyo pamene tidalakwitsa ndipati? Mwina tidakatere, mwina tidakatere. Apopo sitingakhale pano kunena kuti ayi, it was perfect. Ayi, palibenso chipani chotero. Ngakhale mutapita kwa Donald Trump amene anakatenga boma, Yeah, tikambenotu za MCP, olemekezeka. Iti tikambe za MCP yanuyo. Yeah. No, I'm not saying I want to talk about America. Ndikuti ndikupatsani chitsanzo. Ngakhale mutapita ku Chama cha Mapinduzi or mupite ku ANC, kumakhala ma challenges. It's true. Koma it doesn't mean kuti chifukwa cha zimene zozo you are not going to retain government only. Kuli ma factors angapo mene amene amayenera kuti agwirane kuti anthu mutuluke. Taona ndithu kuti akuluakulu ena a chipani a mu National Executive Committee, NEC, ayamba ndithu kutula pansi udindo wawo. Ndi zoona? Tatitsimikizireni za nkhani zimeneyi. Ah, ndizoona zina, chifukwa monga pano mmene ndakhala pano ndiudziwa mmodzi yekha. Dzuloli kunadzayamba ina, hey, haya, kuti a DSG anu mwakuti mwakuti, koma zaoneka kuti ndibodza. Chikuvuta tu ndichi, mabwana nonse mukundimvera pano, ndiunena pano, ine ndikuyankhula nanu, kwapangidwa set up ma fake pages on me panopo kuti mpaka na usiku anthu kumanditumizira. Chikutivuta ndani zathuwa, ndewu ya ndale sitipanga ya clean. Ine ndikuyankhula nane ndapita ku police, koma police is doing nothing. Koma ndilipa, I'm suffering character assassinations, ndimayimbiridwa ma hate crime, chimodzimodzi ndi a DSG athu ye wakuti wapanga resign. Anthu atisiye ife, tiya tinena wakuti wachoka, koma as of now ife anthu amene achoka ndi munthu mmodzi. Yenawo Anthu akuona kukamba, nde ife tanenanso kuti tili mu democracy, sitingammangirire munthu kuti, "Ee, khala basi, khala ifa chodichi." Ndiye chipani chimene chili manthu wa zipani, chipani chimene chibwerere mboma, hayi, aliyense ali ndi ufulu amene waona kuti iyeyo. Chimene tikungopempha ife, wofuna onyamuka So pa mayina amene akumveka, Alekeni Menyani, a Chris Chaima, pamene papa amene achokadi zenizeni kuti amene mukudziwa inuyo ku National Executive Committee ko ndi ndani? Ndipange correct kuti at least resignation ya Achaima tinalandira, resignation ya Aleken Menyani tinalandira, so it's not one, those two, it's confirmed. Koma imene ndimafuna ndipange refute ndimakamba ya aujena aujena Honorable MP Gerard Kazembe, kuti it's not true. Pamene ndikudziwa ine officially azoyankhulira chipani, it's awiriwo amene, amene mwatchulawo, eh. Mwina amenewa akuti mukufotokoza kwawo asiya kukhala mamembala a National Executive Committee chifukwa chani? Komanso timafuna mutimasule kuti achoka ku chipani kapena angochoka mu komiti yayikulu yoyendetsa chipanichi? Makalata amene talandira anali wopanga resign kuchoka ku ma positions awo. Zifukwa zimene akupereka zinali zosiyana-siyana. Ena kumatchula ai just personal, ena kutchula kuti akhumudwa ndi mmene zinthu zayendera. And zinthu zake zimene zikukambidwa si kuti ndi zisankho zokha, zikuoneka kuti akuperekanso ma examples, ma issues kuyambira mbuyomo, even concerning china convention ndi zina zotero. So in terms of kusiya kuti ayi, ndasiya kukhala member kapena chimakhala kusankha kwa munthu. Koma zimene akupanga cite, yes, sikuti zingoli zangoyang'ana pa masankho okha, ndi zinthu zoti munthu amakhala kuti anali ndi ma challenges ena amene amakumana nawo Amalawi. as we are going on, yeah, ndithu. Mwina nkhani yokhudza kachitidwe ka zinthu mchipani, ataona ndithu pa chisankho ichi kunena kuti ma independent ambiri amene anali a MCP, koma ma primaries kangati akunena kuti panali manipulation, apezeka kuti anthu amene chipani chinawakonda amenewo agwa, amene anapita ngati ma independent amenewo apambana. Point yoyamba imene kuti anthu akuona ngati mwina mayendetsedwe a zinthu mchipani ndi ovutirapo. Chinthu china, mwakamba nkhani yokhudza economy kuti inakuvutani, mwina inakuvutani motani, to the point yonena kuti mumakanika kuyikonza? Kunjako anthu akumaona ngati kuti munayika anthu amene alibe acumen kapena amene alibe kuthekera, munawapatsa maudindo kunena kuti atsogolere zinthu zokhudza dziko. Zimenezo anthu akuona ngati ndi china chimene chinapangitsa. Pomaliza, nkhani yakatangale imene imakambidwa kwambiri ndi former Vice President Ausi, I think munayankhulaponso inuyo kumbali ngati imene. Mwina zinthu zitatu zimenezi mukhoza zifotokoza motani? Okay, ayi, zikomo kwambiri pamafunso amene wakuonetsa kuti muli malifunira dzino dziko lino zabwino. Ndiyambire nkhani ya ma independent. Izi ndi zoona kuti mmene timayendetsera ma primaries, timayenera kuti timvere Mmalawi, osati tizimvere ifeyo kapena tipange zokomera amene tikuwafunawo ife. Pamenepo tatengerapo phunziro, ndipo mutati mundimve mmene tinkakamba zoti tikukapanga ma primary, tinatsindika ndithu kuti ngakhale njira imene tifuna kupanga, ndife chipani chokha chimene chinapanga open ballot. Nkhani yake inali yoti timafuna tiwonjezere mphamvu za Malawi, a Malawi Congress Party, kuti anene chakumtima wawo. Zikuonekadi kuti apo ndi apo panali ma challenges oti mwina kulowerera nde human factor. Iyi ndi chinthu choti Olemekezeka, musachite kuthawathawa. Mukuti apo ndi apo kapena madera ambiri, mukaona ndi mmene zinayendera? Ah, sitinganene chifukwa tutu production ya ma independent, kuli ma independent iso oti akugwira ntchito ndi DPP, oti you must understand kuti sikuti ndi ma independence ma independence ena MCP are not necessarily kuti akupanga za MCP, one. Number two, pali ena ndithu oti anadutsa ma primary and they are true. Yes, ndikugwirizana nanu kuti sana pattern imene yatuluka ndiyoti amene anakhala ngati Aberekedwa kapena athandizidwa, sizinayende bwino kutsogoloku, and monga ndapanga Timamvanso zauko zau constituency kwanu kutiso zinachitikanso chimodzimodzi, mumapikisana ndi Enoch Phale. Anayima independent pano ndithu, zimaoneka anakugwetsani kumeneko ku constituency kwanu. Akugwetsani. Being I you can even underline and put it in bold letters, I'm not going to fall for that. Chimene ndifuna mugwetsetse cha kwathu, ine my issue is still in court. Zimene zachitika kwathu sindikufuna kuti ndizibweretse personal, koma kwa ine it's not because sinawine ma primary. Kwa ineyo, I won the primaries fair and square, and people can go and investigate. Koma uje candidate wa ife is working very closely ndi DPP, and I will tell you kuti zimene zachitika kwathu, nditati ndikhale pano sindingapereke ulemu kuchipani if I start saying ma anomalies amene ndikufuna ndiyankhule. Position ndili nayo ine, Madam Leah, is not a personal position. Ndabwera pano not to discuss my personal. So if I do that and I'm departing from my spokesperson personality, iyo zisiyeni, it will be handled by the legal Ndimapereka by the legal. Ndimapereka chitsanzo tu pamenepopo. Nanenso ndimapereka When chitsanzo. When you are giving the example, I would respectfully ask you, but at the end of the day, I'll end up denigrating Honorable Pari, which I should not do. I must not abuse my position. What I'm just trying to tell you, ndiyakuti it's true. There were instances pamene chipani sichinaendetse bwino ma primaries, and let me make it clear, it's got nothing to do with my constituency, because in kwathu, in fact, the opposite was true. Rumors were that the SG was actually backing Honorable Pari. So I think when people talk about my case, let's be very careful, and sindikufuna kupanga reduce kulinji kuti ikhale ya Salima Central West. No, tiyeni tizisiye zimenezo zikhale choncho. Tibwerere ku funso lanu. I want to say ife monga chipani taphunzira kuti ma primaries, whether they are open ballot or not, always mverani zimene akufuna Amalawi. That way muchepetsa ma independent. Iyo it's a lesson learned, and monga chipani tidzionetsetsa kuti come to 2030, ngati tifuna kubwerera mboma, kaya munthuyo ndi nzathu, kaya munthuyo ali mparliament kale, kaya munthuyo ndi wayankhulira chipani, kaya ndi ndani, tiyeni timvere Amalawi kuti kodi akumufuna kapena ayi. Nde posafuna of course kukhazikika, mwachulako kuti mongodutsira kuti a SG amabakira amene mmapikisana nawo. A SG ake ati achipani cha Malawi Congress? Ndikuti zimene amakamba anthu, I think mkakumbukira, and lucky enough ine ndimadziwa, koma zimene I think munaona ka clip kamene kankapangidwa play ndili pafupi kupita kuma primary. What I'm saying is popular view. Lucky enough ine ndinkadziwa mmene zinalili, chifukwa ka clip kanapangidwa playko nkoti kanachitika 2014. A lot of the things zimene maona pa social media sizikhala zoona, if I might say so. Ndikunena kuti kwathu mutati mupite, anthu ankachita kuopa kuti Jestet akagwetsedwa chifukwa choti SG watenga mbali, pamene it was not true. Zambiri zimene mukuziona requires investigation ndi kumvetsetsa. Koma ine, if you come to ask me today, I will tell you about three or four centers ma figures sakupanga tally. Mubwere mukaone, even if you come and see zimene zimachitika, anthu akupanga vote, like I've said. So mukukhulupirira kuti munachita bwino ndithu ku constituency yanuyo? I think imeneyoyo, because it's in court. Okay, chabwino, chabwino. Ndiye titi mwina tibwere no pa nkhani ina imene anafunsa Innocent, kuti zikuoneka kuti anthu kunjaku anada nayo MCP kukhosi chifukwa cha mmene inayendesera chuma cha dziko lino. Zinthu zinafika ndithu povuta, mitengo ya zinthu kukwera. Innocent anakhuzapo kuti anthu kunjaku amaganiza, amaona kuti mwina maudindo amene anthu ambiri amene ali pa udindo akukanika ndithu kupanga ziganizo zoyenera. Zimenezi mukuona kuti ndizoona mukaunikira ndi mmene Amalawi anayankhulira pa 16 September paja? Ayi, izo ndizoona. Mitengo inakwera kwambiri, and chongosangalatsa nchoti mpangale tikuyankhula pano mitengo idakakwerabe. Titaime talamuliratu ife, mitengo osati kuno kokha, world over mitengo imakweradi. Ndizoona, sikuti alipo munthu angakhale pano kunena kuti, "Oh, ah, mitengo inali yotsika." Ayi, tinama. Mitengo inakweradi, and ma factors wakweza ena mene anenera amuti kozokhala kuti pali pamene tinapanga ma decisions osakhala bwino. Koma ine tinene pano kuti tonse tikudziwa zimene zimachitika pa dziko lapansi pa nthawi imene ife timalamulira. Pali ma issues oti mukamba price ya fertilizer, it was very difficult kuti ife tipange control, chifukwa sikuti timapanga state kuno. Ndiye kunali, ndinganene kuti, kugwirizana, combination ya ma factors osiyanasiyana. Tidakatha kupanga amati mitigate kapena kukhala ndi anthu oti mwina angapange ma decisions abwino kuposa amene tinapangira. Izi tisakane. Ndipo ngati tikufuna kuchira ku matenda amenewo, tikuyenera kuyamba kuvomereza kumene kunali ma challenges, koma tisakanenso kuti inali nthawi yovuta yoti mtaona world over maboma ambiri amene anali sitting sanachite survive chifukwa cha mmene mitengo imakwerera. Chabwino, ndikupatseni mpata, Benedicto Kondowe. Mwadzuka bwanji? Inere kabwino, inuyo mwadzuka bwanji? Moni wona ku Kabwira. Ndi ndathokoza kwambiri, achimwene anga. Good to meet you again. Pleasure as well. Mwamva mmene akulankhulira a Jesse Kabwira lero, nde akulankhula modekha ndithu, momveka. Akabwira, kapena ndiku opposition, ndiku opposition kumene kwakudekhetsani, Akabwira? Ndikudabwa atu lero. Olemekezeka Akabwira, mulipompa, simufuna oyankhatu. Kapena ndiku opposition kwakudekhetsani lero tu? Conversation ikuyenda bwino iyi. Mukamati kuyenda bwino, kutanthauza kuti zima ikumveka bwino ndikakhala ku opposition? Ikumveka bwinotu, zomveka bwinobwino. Hayi, zikomo. Ah, mwamva amene akuyankhulira Akabwira. Mukuona ngati kuti zinavuta pati, komanso kupita chitsogolo chipanichi chikuyenereka kuchita zotani kuti mwina chizitsuke mwina mavuto amene Amalawi akuona kuti ali ndi chipani chimenechi, ziyende bwino pamene tikukonzekeranso chisankho china 2030 kutsogoloko? Zikomo kwambiri, Leya. Poyambirira tinene kuti kodi chimene chinapangisa kuti MCP ituluke ndi chani? Mukuona kwathu pali ma factors amene ndi achiziwikire. Ndizoonadi kuti panali ngozi zosiyanasiyana, ma disasters, koma vuto lalikulu ndilonena kuti munthu akapanda kukhala ndi chakudya, imakhala nkhani yovuta kwambiri mu dziko. Kukwera kwa zinthu zimene munthu amagwiritsa ntchito pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku limakhala vuto lalikulu kwambiri, chifukwa chonena kuti mdziko muno umphawi ndi wochuluka. De mukabwerera mbuyo, muona kuti ngakhale nthawi imene timayandikira ku zisankho panali vuto la shuga ndi zina zotere, ngakhale mafuta wophikira, zimene zimakhuza moyo wa kumudzi. Nkhani ya mayendedwe, ma transport kukwera, mukaphatikiza nkhani za mafuta ndi zinthu zonena kuti inde, mayiko onse amakumana ndi ma shocks amene wawa, koma chiyembekezo cha Malawi chinali chonena kuti boma lawo lipanga zotheka kuti mwina kupweteka kusafike pamene kudafika, kuti mwina kukhale kocheperako, koma zinthu kumakhala kuti kupweteka kucha kungopitirira. Mukukumbukira bwino lomwe kuti ndinanenaponso mpulogalamu ina kuti pa tsiku la chisankho anthu amachokera pa mzere wa mafuta. Nde ndimafunsa kunena kuti munthu akakhala pa mzere wa mafuta 3 hours, kaya wagula kaya sunagule, wachoka kumene kuja ndi ukayima pa mzere kuti ukavote, kodi uvotera ndani? Ndi mafunso akuluakulu amene tikuyenera tiyang'ane. Nkhani ina ndi nkhani ya mmene alliance idayendeseredwa. Mukumbukira nthawi imene panali mpungwepungwe ndi former vice president Saulos Klaus Chilima, komanso msogolo mwake tinazaonanso ma partners ena akutuluka, china PP ndi zina zotere. Zinthu zimene zija zimaperekanso malingaliro kwa Malawi kunena kuti mwina chipani cha MCP ndichosakhulupirika. Inalinso factor yayikulu imene mwina inapangisanso anthu ena kuganiza mwina mwache. Factor yomaliza, Zimene zinachitika kuti a former vice president immediate atachoka ndi kukhazikitsa chipani chawo, zinapangisanso vuto lalikulu kumbali ya MCP, chifukwa ngati munthu amene anali mauthenga amene amapereka wokhuza katangale, amene Amalawi wochuluka akhuzidwa, akudziwa bwino lomwe kuipa kwa katangale. Tikuchokera ku Cashgate, tikuchokera katangale amene anachitika ndi boma la DPP. So mkwiyo umene uja, Honorable Michael Usi atayamba kufotokozera mmene chuma mboma chikuonongekera, koma iwowo wokhala wachiwiri woyendetsa dziko la Malawi, zinapangisanso Amalawi ambiri kukhala ndi mkwiyo wonena kuti iyayi, ndiye kuti pamenepa ngakhale titapasa mpata palibe kukonza, koma mwina tikawonjezera 5 years ikhala nthawi yowononga. So mukayang'ana zonsezo, muona kuti ma factors, mukuona kwanga, sanali favorable ku Malawi Congress Party. Chabwino, tathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa inu akabwera posachedwa pompa. Tikuona kuti atolankhani athu ndithu madera osiyanasiyana akonzeka ndithu. Wadzuka bwanji Mese Matonga ku Lilongwe? Mese Matonga, tiyese Monjeza, wadzuka bwanji? Imamu, wadzuka bwanji kudedza? Ah, ndadzuka bwino, kaya iwe Leya? Ndadzuka. Tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo ndithu kudedzako mwamsangamsanga. Chabwino, nkhanitu mumamvera apa. Eh, mumvera. Tikudziweni kani? Ine sinakene Peter. Ah, akuti mutu umene ukambidwa kwa lero ndoti kodi chipani cha MCP chipange zotani kuti chibwezeretse chikhulupiriro cha Amalawi, Amalawi akhale nachonso chikhulupiriro kuti mwina 2030 nthawi yachisankho mwina zidzayende. Ndi ziti ndi ziti zimene muona zoti mwina chikhoza kukonza zoti zinalakwika? Ah, ine chimene ndikuona maganizo mwanga, ndikuona kuti angokonza ambiri kwambiri kuchipani. Pa kuchipaniko kuli anthu ena amene sali ndi program oti akhoza kuthandiza Malawi. Ndiye ndikukhulupirira kuti ngati angakonze zinthu zimenezi, ndiye kuti Amalawi ena kuti afikire adziwe kuti anthuwa kuchipani kwawo akonza. Akakonza, ndiye kuti zinthu zidzayenda bwino pozafika 2030, chifukwa chakuti panopa anthu anali ndi nkhawa potengera ndi zinthu zimene zinalili, amapanga zazodziwa okha, koma iwo amazimva kuti china chonse chothekera. Pamene panali kulakwa kwambiri, chifukwa akanaona kaye kumpoti pa Malawi akumva chani, akukhutitsidwa ndi chani, zinthu zonse zinali zabwino ndipo zikanakhala zothandiza kwambiri mu nthawi imeneyi. Wachifukwa kuti panopa zinthu zawo zalephereka mu nthawi imene anakonzeka kuti akhoza kutero, ndiye kuti angokonza zimenezi kuti tsogolo kuno kuzakhale zabwino kwambiri. Ndi mavuto ati amene mukuona kuti anamanga nthenje kwambiri kwa zaka 5 zimene MCP imalamulira? Ah, ine ndikuona ngati kuti chimene chinavuta kwambiri kumbali ya nkhani ya zachuma ndimene imatsatira kwambiri, chifukwa choti ndalama imavuta kwambiri kuti anthu ayifikire, kuti ayipeze. Chimene ndimachiona kwambiri chimene chocho kwa ineyo. Chabwino, zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Leyatu, apa ndinangokwanitsa kugwira munthu mmodzi amene ndinali nawo. Enawo akuoneka zoti mwina poti afunanso akonze za kunyumba kwawo, anatithawa. Bwino, ndathokoza kwambiri Imamu kuchokera ku Dedzako, zikomo kwambiri. A Jesse Kabwira, mwamva ndithu mmene alankhulira, walankhulira Mmalawi kudedza. Mutha kulankhulapo zotani? Ndiyamike kwambiri chifukwa vuto limene akambalo loti ayi, nkhani yoti tikonze kuchipani, izo ndi zoona, chifukwa chipani ndi chimene chimakalowa mboma. Ngati chipani chisali chokonzeka pachokha, sichingakapange zolongosoka chikafika mboma. Pamenepo ife tatengerapo phunziro ndipo tikhala tikudziyang'ana. Mwina mwaona kuti a secretary general atulutsa kale chikalata chonena kuti tikhala tikukhala pasi kuyambira pa district kupita mpakana ku region and tikhale pasi tonse monga chipani. Ubwino wake ife ndi chipani choti Tima sitigwiritsa ntchito top bottom approach, timayambira musi ndithu kupita kuntunda, and ma structures tili nawo. China chimene ife tigwiritse ntchito ndi zonse zimene tili nazo panopo, chifukwa tili ndi experience yokhala boma, tili ndi experience yokhala ku opposition. Zimezi zitaphunzirapo zambiri zimene taona, ndipo tamumva kuti Malawi akafuna ichi amafunika kuti mupange mwakuti. Zoti ife tikuyenera kukonza kwambiri department yamene tidziyendetsera chuma, kuyambira even patokha, izizi zamveka. Ndipo Malawi Congress Party ikhala ikukhala pasi ndikusinkhasinkha, ndikuyikanso njira, ndondomeko zoti mmene tidzidzati tikuyandikana ndi 2030, Amalawi aonanso kuti ayi, anthu adatengera phunziro. Ndipo pano Mwakambapo chipani mwakambapo chiyambapo. Nkhani ya bottom to top approach, anthu amaona kuti 5 years imeneyi kunachuluka ndithu, sindidziwa Innocent, nene kuti Chichewa chathamo kuti kunachuluka ndithu ku MCP kuti simumamva olo Amalawi atalankhula chotani. Zinafika pokuti simumamvetsera, simumamva. Zimavuta pati kuti iyi approach mukuyikamba pano, kuti mukhala pansi muyamba kumva kwa anthu, zinavuta pati mu 5 years imeneyi kuti mugwiritse ntchito approach imeneyi, bottom to top approach, kuti muzimva zimene anthu kunjako akudandaula, kuti muziyendetse bwino? Zinavuta pati? Ah, ndikuona ngati penanso anthu mwina we will be too brutal, chifukwa ngati kuli chipani, chipani chimayankhula natu. Even kuma convention, ife at convention anthu amayankhula, ndipo ngati tinati ndiye listening president ndiye yathuyi, mutati pake compare ndi amene ali pa mpandowa, ayi ndithu. Anthu mutati muone pa nthawi ya ifeyo, anthu akamati sitimamva nkomwe, I think zinthu zikamavuta sikuti nthawi zonse chifukwa choti iwe sukumva chimene anthu akufuna. Zimatengeranso kuti kodi ukutha kupanga zimene akufunazo. Ndanenati kuti kunali ma factors onse, ndipo even ujeni bwana Khondoyo anena, Khondoyo, kuti zinthu Malawi amapanga expecting president ujeni boma lawo, koma sikuti zimavuta kokha. And I don't think kwina koseku kumene kwakhala mavuto chifukwa choti anthu sakumva mpaka uno pomwe. Nditsindike pano kuti Malawi Congress Party imadziwa kuti mphamvu zimachoka mwa wanthu, ndipo pamene tidalakwitsa sikuti nthawi zonse chifukwa choti sitimamva, koma pena pamakhala kuti zinthu zavuta ndithu, pamene sitinamve ife tipepese kuti pamenepo panalakwika. Koma honestly, pa zipani zonse sa awati abwerawo ndi omwe aja amene sankakumvani mukunena za academic freedom, ndi omwe aja amene anali ndi anthu mu street. Ndiye lero tisakhale ngati kuti enawa amamva kuposa ena anthu. Nditsindike pano, mukakaona ma challenges amene timakumana nawo, sikuti onse it's because sitimamva. Pena panali ma challenge oti ndithu talephera ndithu, koma pena tivomere pamene panapezeka kuti tili kakaka kupanga solution yoti anthu akulakwika apo, monga chipani, ine monga wayankhulira chipani, tipepese that ngati panali attitude ngati imene yoyo, si attitude imene ingatibwezeretse mboma. And I would like to humbly apologize ngati panaperekedwa impression yokuti ife we didn't care about people. Malawi Congress Party is not about that. Malawi Congress Party timafuna titsogoze kumvera wanthu ndipo kuthandiza Chabwino. Malawi. Akabwira, Akondowe anakambapo nkhani ina yokhudza ndi mmene munapangira treat ma anabwera, amaoneka kuti UTM nayo ndi 1 million plus support amene, koma zipani zimene zili well established, mwachitsanzo UTM, zinaoneka kuti ubale wanu sunayende bwino, sizinakhale bwinobwino. Nkhani ngati imeneyi mukhoza kuyifotokoza motani, komanso mupanga address motani ubale wanu ndi zipani zimene munali nazo mu alliance? Ndikuloleni Akabwira, funso limene lili ndalipanga mark, muliyankhe ndithu immediately after ma reporters athu akangolankhula pa. Zikuoneka kuti ali ready ndithu anthu kuderako kuti ayankhule nanu. Tiyese, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya iwe Leya? Ndadzuka bwino. Mwamsangamsanga, tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino, apapa ndili ku dera limene limatchedwa kuti Kuchikupira, nde ndapeza Amalawi awiri amene akufunanso kuthirapo mulomo pa nkhani imeneyi. Mwina poyamba paja muzitchula dzina komanso kumene mumachokera. Ine ndi Addison Majaha, kuno kuzomba kuchinamwali. Chabwino, mutu umene ukambidwa lero, na mukuona kuti MCP ingachite motani kuti ithe kulumikizananso mwina ndi Amalawi? MCP itakhala kuti yapeza tsogoleri wina wa mbali yoti yapuno kumwera, opyola ndi zimene ana zinalipozi, zikatha kuchita bwino. Mukutanthauza chani? Mwina kutambasula pang'ono. Akanapezapo atsogoleri ena ake oti azikhala ngati mbali imodzi yakuno kumwera. Chifukwa chani? Malemu aja adatisiya kunoko, anatenga kugawo kusiyana ndi mmene iwo anali chigawo chapakati. Kunoko akhala ngati ali chigawo chapakati kuno amanyozako pang'ono. Jankulaneso ndena mwina poyamba linali. Ine ndi James Gama kuchokera kuno kuzomba, dera la Chinamwali. Mwina funsolo mwali mmene mwalimvera, mungamve kumotani? Okay, funsoli imene ndikulimvera ineyo, chipanichi chinena chadasintha ma structures ake, chikhale ngati cha dziko lonse osati cha chigawo chimodzi yayi. Ngati komiti yayikulu atathu adaphatikizapo ena achigawo chakumwera, pakati, kumpoto, komanso mwina ngati zokhudzana ndi umoyo wa anthu kwambiri ndikudya. Tikatenga kuno ku Malawi, like fertilizer osati kungonena, koma zizikhala zinthu zoti zochitika pa ground, chifukwa anthu akumudzi kwambiri kuti mwina munthu amusankhe amang'ana mmene chakudya chili mdziko, mitengo ngati yotsikirako, osati mpaka nomafika 100 chakuti 1000. Anthu ambiri kumudzi amatani, ndiovutika. Even kuti apeza mwina 1000 akugula matemba, zimakhala zovuta kwenikweni, mwina kusiyanapo ndi amene ali mtawuni. Ndi tikakambeza 100 chakuti 1000 ya fertilizer, munthu kumudzi akayipeza kuti? Kumbali inaso yokhudzana ngati zachumasi, ngati kwacha sinali stable kwenikweni yayi, kupeza tingokwera, nde ikangokwera automatically katunduso amakwera mdziko, zimene zimapsinja anthu ovutika oti sangakwanitsa, ali pa ntchito angokhala leya. Ndathokoza Hello? kwambiri, tiyese kuchokera ku, Ifeso kuzomba. Tathokoza kwambiri, zikomo, zikomo. Zikomo kwambiri. Bernard Muhone, wadzuka bwanji ku Mzuzu? Ah, leya, ndadzuka bwino, ka kumeneko? Ah, kunonso kwachabwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko mwamsangamsanga. Chabwino, nkhani imene chamba tutwe. Ine ndine Lighton Mnyapata Tulongwe kuno Katawa. Ya, nkhani yake ndi yabwino kwambiri ndipo ndayilandira ndithu. Mfundo yoyambirira chimene chakuyankhula kuti a MCP mwina zafika 2030 paka mausi zimene anawaweta kuti akonze, choyambirira ndina kuti kapena nalezera iwo makamaka ndi pa nkhani ya chakudya. Mtaonesesa kuti Amalawi kuti tikhale ndi umoyo, tambi timadala chani? Timadala chakudya ngati nsima. Sokozana zimene zinakwerera mfezeze ngati amene azangapo inafika beyond, ndikuti munthu upeze ndalama kumene salary kulandira 50,000, kumfereza ku 100 chako 1000 apo kusamsinga make. Two, Amalawi kuti achosepo na Chakwerache anatenga munthu woti wa mu office ngati yawo. Chinanso chona kuti mpungupungu umene naliponso ndichatuza kwambiri MCP, mtaonesesa kunati mpungupungu wa Vitumbiko Mumba uku kudera kwawo kuchanuko eti pajapo inazike kuti apapo enzirani igwesipangatani ituka mboma. Imene uzineke. Yeah, National Executive Committee asinali bwino yayi, koma ngati atafuna ti 2030 azakhalenso mboma, akhale basi bwino chipani chawocho, achilimbikitse bwinobwino, asankhe komiti ineyo chotiza kuti iyi concrete committee apo ndi kuti mwina chani zizikhala bwino. Komanso apange tingoso kuti chuma chathu kuti tikazafika 2030 chuma tigwiritse ntchito bwanji kuti Amalawi azasangalale ndito bwananga. Chabwino, timaize ndi Zikomo kwambiri. Ine ndine Jonathan Nkhono kuno ku Katawa. Pa fundo zimene mwanenazo, fundo ndayimvetsa bwinobwino. Nkhani yakuti MCP ingatani kuti 2030 idzawenso mboma, nkhani yayikulu ndiyoti iunike kwambiri zimene zimayendera zinthu fo kwambiri. Apo apatitha kunena kuti amati majority rules, ndi majority rules ndimene zinthu zakhala ngati zaonekera pafuka kunali mpungwepungwe ngakhale kuma kumaojeni kwawo kumene timasankha kuti ma aspirants kuti adzayimire kumeneko kuma primary, zimaonesa kuti sizinayende bwino. And kwambiri amene awina wonso ndioti ndi ma independent, koma ndioti nda MCP. Ndiye kufunikirabe kuti Akhalebe nawo pasi, agwirizane ndithu nawo kuti asachoke ku chipani cha MCP, kuti chipanicho chilimbe. Komanso kwaukulu, akadzatinso atenga, adzaonesese kuti Amalawi kwambiri chimene timafuna ndi chakudya, chifukwa nthawi zambiri ndalama imene timalandira Amalawi imakhala yochepa. Nde ndimene anakwelera fertilizer, ukayipanga against ndi chakudya, ndimene zimayendera zinthu sizimayenda bwino. Nde kuvota kuku ndoti pa chilungamo chake MCP chirutu chitukuko yapanga, koma anthu angovotera mkwiyo, zimene nditha kunena. Koma possibility ili high yoti 2030 MCP itatenganso boma. Ayi, lero ndimene ayankhulapo anthu kuno ku Mzuzu pa nkhani imeneyi. Chabwino, ndathokoza kwambiri, Bernard Muhone. Akabwira, mwamvatu umene Amalawi alankhulira nkhani ya competence of office bearers in government. Yabweranso kuti anthu amene ndithu anali pa anayikidwa pa maudindo, ntchito imavuta kugwira. Pakati pa, ndikukhulupirira panali nkhani ndithu zambiri mu zaka 5, panali nkhani zambiri zimene zinachitika zimene Amalawi zimadabwitsa kuti izi bwanji zikuchitika motere: kugula feteleza ku butchery, nkhani ya Bridgin Foundation, nkhani ya corruption, nkhani ya forex imaoneka ngati ikuvuta. Ena nkumati ayi, zimene zingakhale zikuvuta, koma ena akutere, akuluakulu kukhala ngati sizikuwavuta nkhani zimene. Mutha kuyankhapo zotani pa zimenezi tisanapite kwa Benedicto Kondowe? Yeah, ndiyambire ndi nkhani ya ma alliance partners, chifukwa inafunsidwa earlier on. Yeah, ndifuna ndingonena kuti ife tatengapo phunziro pa nkhani yoti tikakhala mu alliance tidziyendetsa zinthu aligned to Malawi 2063. Fa mukaona blueprint yathu ya Malawi 2063, ikuonetsa kuti even muzipani tidzidziwa kuti tidzigwira ntchito bwino ndi anzathu and tidzikhala open and tidzikhala moonetsa anzathu kuti ndiofunikira kwambiri. Izizi ndingafune kuti ndinene kuti collaboration Kukhala bwino ndi anthu. Yes, pamene popo ife tifuna tinene kuti ndi chinthu chimene chaoneka kuti development singabwere ngati anthu tisali united mu ma alliance amene tikupangaja. Chachiwiri chimene ndaona chatuluka kwambiri choti food security, nkhani ya chakudya ikufunikira izipangidwa handle mokwanira, chifukwa dziko lino, mmene anenera onse amene akuyankhula pano, nkhani ya chakudya is paramount chifukwa cha ma levels a poverty, and imakhudza kwambiri azimayi ndi ana, chifukwa choti mukangolephera pamene pajapo ndekuti mukulowa ma nutrition issues, zimakazira education, kwina kulikonse. Nkhani ya economy yakambidwa, and ine ndinenenso kuti chatuti tikukhala pasi, tikusinkhasinkha, tikonze. Anthu akudziwa bwinobwino kuti nthawi ya Malawi Congress Party, the first regime, economy imayenda bwino kwambiri. Nde ife tikuyenera kuti tibwerere back to the drawing board, tidziyika anthu pa mipando amene akudziwa zimene zikuchitika. Ngakhale zinthu zikuchitika kwina, tidzidziwa kuti Amalawi amakhala kuyang'ana chikuchitika m'Malawi, ndekuti iwo amakhala kuyang'ana reality ya iwowo, ati tikuyenera kupeza njira zoti tisinthe umoyo wa Amalawi pa nthawi imene ifeyo tili pa mpandopa. Nkhani ina imene ndaona kuti yatuluka kwambiri ndiyoti tikufunikira kuti tithetse mvuto lokhala ndi ma independents ambiri a Malawi Congress Party. Ndewu iyi ikukhudza mmene tiyendetsera ma primary, komanso nkhani yoti ifeyo tidziyendetsa chipani osati ngati a personal thing, koma chidziyendetsedwa kuti ndi institution imene ikuyenera kupanga convince Amalawi, osati kuti itengedwe ngati kuti iweyo uyikepo anzako kapena upange protect ena ake. Umaonongetsa chipani ndi umaupeza pamene tafika pamene tilipo. So mwachidule ndinene kuti ifeyo monga Malawi Congress Party sitikufuna kuti tiyale mphasa ku opposition. Nde njira yoti tichoke kuno ndiyokumva zimene Amalawi akufuna, and zimene Amalawi anena pa program ino ndi zakuti akufuna kuti tidziyendetsa economy mwabwino. Nde ifeyo tikulimbitseni mtima Malawi kuti tayamba kale, takhala pasi, tifuna tione njira zimene ifeyo tikupangeni convince kuti kamati tisanafikenso 2030 muyambe kuonadi kuti iyi ndi government in waiting, awa ndi amene anena okhala ali apapa. Tibwerere. Moti muli ndi chikhulupiriro kuti mukakonzakonza zimenezi, 2030 mukhoza kuzabwereranso boma, Amalawi akhoza kuzakukhulupiriransoni? Kwambiri, chifukwa choti mdziko mudziona kuti panopo already ngakhale tili ndi anthu ochepa mparliament, koma tili nawo. Ife tigwiritsa ntchito zonse zimene tili nazo, and ma independents iwa tikukhala nawo pasi, chifukwa ubwino wake ndi woti akudziwa kuti anthu awo nga Congress ambiriwa. So tikhala tikupeza njira. Tikufuna tipange zinthu zokomera dziko, zokomera chipani, and apopo sizitengera kuti wakuti akuganiza chani, aa, pango Ndaku masupporters anu agwire uthenga wokuti chani tikamasiyana pano mpulogalamuyi? Ayi, zikomo kwambiri. Ine ndisiya mawu kuti mchipululu simoferayi. Ife ku opposition sitikhazikika. Masupporters athu, limbani mtima. Ife tikoyamba kukhala apa, koma tikudziwanso kuti, kumbukirani kaja amene munalowanso mboma 2030, tibwerera, tibwerera ifa choti tamva, tamva zimene zimawawa Amalawi, ndipo tayamba kale kukhala pasi kusesa nyumba mwathumu. Tiyambire mwa ifeyo. Ndipo phunziro limenelo talimva, ndipo ifeyo tikudziwa kuti dziko lino sungalamulire ngati udzipanga zozimvera wekha. Tikuyenera kukhala pasi bwino, kumamvanso Amalawi zimene akudandaula, and tiyambire mwa ifeyo, moti tikhala tikuyitanizana pa msonkhano waukulu woti tikhale pasi, and umeneko tizikamvera wa musi uja ndiye mwini wake wa chipani. Izi tikonza, tikulimbitseni mtima, tibwereranso mboma 2030. Zikomo kwambiri. Akuti kumakhala bwino ndi anthu akabwiratu, akuti adziwa zimenezo. Mawu ako omaliza, 30 seconds, Innocent Mpongolo. Apena mavuto amakudziwitsa zinthu zofunikira kumachita mmoyo. Ataona kupepesa kuti iyayi, mutikhululukire, izi sindinachite bwino, iyayi, tadziwa tizikhala bwino ndi anthu. Epena mavuto amabwera kuti munthu akuphunzitse chikhalidwe. Ndikukhulupirira kuti aphunzira, bola zisakhalenso zongokamba pakamwa, kuti ali pa program, mwina apangedi zimenezo. Komano pakuonekabe ndithu kuti mkati monso muli tina timene zikuoneka kuti ntotsamwitsa mchipanimo timenetu, amatiduyankhula koma motilambalala, iyayi, zinatere zinatere. So tiona kuti zipitirira motani, koma taona kuti kha ngati adekha, kutha kudziwa kuti izi nzabwino, izi nzoyipa. Conversation yayenda bwinotu lero. Kwambiri. Zayenda bwino lero. Kwambiri. Ya, tikuyamikeni kwa basi, olemekezeka a Jesse Kabwira, chifukwa cha nthawi yanu, komanso a Benedicto Kondowe chifukwa cha nthawi yanu kulankhula nafe mpulogalamu imeneyi yakulinji. Sitikuchitenga chophweka iyayi. Tathokoza kwa basi. Zikomo kwambiri. Umunso ndimene tamalizira programu yathu ya Kulinji lero pa 7 October 2025. Ndikufunireni tsiku lopambana. Tikumanenso mawa nthawi yomwe ija mu programu ina ya Kulinji. Mwakuma nonse. Amalawi, kulinji ino, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu ngwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwani akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Nanga osolola latest yaodija, chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikulijani? Kumporo pakati, kulinji, mwera, nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Ndakatanzilediyo kukuliyani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.